alungku adong naman dong aniho disa umuli siana jala paradongan dang salaaw mulo gabi guga tarbege au mamuse dahasian adong di berui nasab adong diau di lehon do tuho nasota lehon mau sadar doang mau ditinggal ko. Come on everybody, dapat panau satu kipe itu terhiring mau di sana hatorangan unang siat alo godiroko jang buru kau natarpai mado. Jadi jangan dari alogo kasih kabar ya. Dapat atau oke. Terbege au mamuse